timang'amba apapa pamimba kutsegulaso titsegule kumutuku ntchito zonse timazichotsa mapapo akhali pambalambanda zinyama timasenda monga mmene anthu amasendera ngati mbuzi alaya bwanji mtigulise mwene ungopitirira uyo kufuna ziwalo za munthu. Ndine Mphoma ndimakhala ku Blantyre ndikufuna kulifotokoza panopa pa programu ya Zilipati ndiyokhudzana za kumotchale pa ntchito yomwe ineyo ndayigwira kuyambira 1992 to 2014 kumotchale gawo loyamba lalikulu timapatsira anamfedwa maliro ntchito yachiwiri kumuthandizira dokotala yemwe amagwira ntchito yake kumeneko pa chizungu imatchedwa kuti postmortem pachichewa kuyeza munthu womwalira kuti adziwe chimene champangitsa kuti amwalire ndi chani. Ogwira ndi madokotala odziwika bwino kwambiri monga profesa kunthawiyo namene timagwira nawo ndikuzabwera dokotala onsewo ndi maexpert amene ntchitoyo ndithu akuidziwa kwambiri. Anthu akatipempha kuti ifeyo sitingathe kukwanitsa kapena timapanga mantha kapena iyayi inu muli ndi ukadaulo wina wake mutisambitsire mtembowu chabwino iyayi anthu ena afuna kuti pachizungu amati imbaminyi kumene kuli kuumitsa thupi amatipempha kunoti tikonzereni. Munthu akamwalira kuwodi manesi ogwira ntchito kuwodiko amanyamula zovuta zichazo dokotala wakuwodiko akachitako msimu kuti munthu wodi zoonadi wamwaliradi ndiwo akambweresa kumotchale kuja iwo aja amangumika mu kodi rumu pamwamba kunja kwake pali mapepala amalimba dzina lake la munthu uja ndikumapita. Ifeyo timatenga pepala limene lili pakhoma paja ndikuona mayina aja chitali kodi m'buku lathu ndi akabwera anamfedwa amati ifeyo tindizovuta wakuti ndiye timaona m'buku toye ameneyu ali kodi rumu nambala yakuti shelf nambala yakuti kwa mmenemo muli mashelfu shelf chabuno mune tisinatitizo kwambiri mkati fusemene ndibwereranso timafata dzoonera kuti kumotchale ndikuoneka bwanji mwina omvera tiwambe tawafotokozera kale kuti kumotchale ndikuoneka bwanji kuti tikamafotokoza zinazi tikhezo kuti tikuyenda nawo limodzi. Kumotchale maonekedwe ake ni zoonadi ndi nyumba ndipo tikalowa mkati mwa nyumbamo ni mmene munagawidwa kukhala ngati zipinda koma zokhala ndi zitseko mmene mumayikidwa maliro mozizira kwambiri mmene muli mashini woziziritsa kuti matupi aja asaonongeke mu nthawi yomwe akakasambitsidwa kapena akachoka mmenemo akayikidwa mbokosi pakangopita wanawala ndi chizizi chimene achoka nacho umomo chimakhala kuti chachoka ndiye ndi anthu aja oti ngati akufuna imbaminyi amati thupiri mutikonzere imbaminyi ndiye pamakhala kugwirizana pakati pa oferedwa ndi ogwira ntchito ifeyo kumotchale. Mwakambapo onera kuti kumene kundithu kumakhala zipinda chipinda chimodzi makhala mtembo umodzi kapena makhala mitembo ingati? Zimatengera ni mmene zipindazo zilili mumatheka kuti chipinda chimodzi mwina mitembo 6 mwina mitembo 10 mwina yadzadza mwarumali muja poona kuti nanga tipanga bwanji nje kuyika pansi nde anthu ambiri akhoza kudabwa kunena kuti akapeza kuti mitembo ina ili pansi koma ndi mu kodi rumu chifukwa chonoti mumarumali mmene mumayenera kuti mungakhale mitembo mujamo mwadzadza ndiye pachifukwa chimenecho amati nanga tipanga bwanji nanga tingoyika panja iya tiyike pansi bola zizizidwa kodi rumu ndi mukachipinda mmene mumakhala mtembo kuti usamalidwe bwino usaonongeke utachosedwa kuwodi kuja ndiye wafika nyumba ya chisoni imene tikhoza kunoti ndi friji ya nyumba ya chisoni ndi friji ya kumotchale. Ndiye mwakambapo onera kuti makodi rumu mmenemu zimapezeka pena kunena kuti ndithu mwina mwadzadza kumene ndiye kuti mmayisanjikiza kapena kuti mmenemu mukwenikweni mitembo mmayika motani? Poyika pansi timayika ndithu bwinobwino angakhale pamakhala kuti pena pake kuti achuluka ita mongo sanjikizana chimangokhala kuti nanga kusimidwa kuti tipanga bwanji kuti monse umumu mwadzadza ndiye kuli bwino tingoyika pasi ndiyoti ena pofika mamawo zakhala kuti anyamula apita. Ndino pansipa mmayika motani? Basi kungoyika pansi direct pa simenti koma mkati momwemo mmene lili friji osati friji yolowa kuma friji yokhala ndi moyikira mwake ni mmene ili ngati kodi rumu kutoa ili step ndiyo kuti kutenga kuyika apa kutenga kuyika pa mwamba choncho ndiye monsemu mumu mwadzadza ndiyo kuti basi kuyika pansi ngati apapa ndikutsekera chachikulu
mitembo isamalirikike isaonongeke podzatenga inu ake ajawo adzakhala ukhumudwa ta mtembo wawo waonongeka kuti mudziwe kunena kuti awa mtembo wawo ndiwo kuti musalakwise mmatani chimene chimachitika kodi kuja amalemba kapepala kena makayika ku minyendo kuja kwa minyendo ngati ukuko ampunga ndi salu kapena blanket koma kunja kwenikweni amanga bandage ndikukhala kapepala kolemba dzina la omwalira ndi adresi yake adresi ya kumudzi kwawo kapena kandi wakuntchito ya kuntchito kwawo ndiye kuti anthu ajawo akamabwera tikudzatenga omwalira dzina lake ndi Nkhoma ndiye kuti timang'ana mbuku kuti oye alipo ndipo ali pa fro masula nkhope taonani ndi amenewa kapena si amenewa ndiye tikaona kuti anthu ajawo achita confirm kuti ndi amenewa ndiye timato basi vindikirani tikaona kuti akukayikira kwanza timadziwa kuti anthu ambiri amakhala ndi mphuma zimantha ndiye timati kayitaneni ena amene angathe kuwazindikira bwinobwino kwa iwowo chimakhala chinthu chozizimusa kwambiri kuti munthu akuoneka mwino mwake watsinzina kapena wakuyang'ana choncho timapeza kuti amakhala ndi mantha kwambiri sanazolowere basi timavomereza kuti itanani munthu amene oti adzaone bwinobwino ndi akachita confirm basi timauze tinyamulani makamaka mu nyengo ngati ya mvula imakhala ndi chiopsezo kwambiri anthu mitembo ndiye imakhala yochuluka kwambiri kusiyana ndi munyengo yotentha munyengo yotentha anthu omwalira inde amapezeka koma zasiyana ndi mnyengo ino ya mvula munyengo yotentha ukapezeka kuti amaoneka omwalira kwambiri munga anzathu oyera khungu munga azungu nyengo ngati ino ya mvula zovuta ndiye anthu akudafe aitonga kuti mulungu kuti anapanga motani pamene kumapezeka kuti kumakhala imfa ndithu zambirimbiri anthu amene timagwira ntchito kumapezeka kuti mitembo mwina 6-7 mwinalo kufika 10 pa tsiku omwalira ndagwira ntchito ku Mzuzu Central Hospital kumeneko amapezeka ndithu anthu mwina 4-5 koma ku Mzuzu Central ndi kukwinzi amachulukira kwambiri kukwinzi chifukwa kukwinzi ndi chipatala chachikulu kwambiri ndi maodi ndithu akuluakulu kusiyana ndi Mzuzu Central Hospital including Machinga limene liliwonde Machinga District Hospital liwonde ukoko iyayi bolako uko ndiye kunali kunyenya ndithu mitembo 2-3 choncho pa tsiku ndithu chifukwa choganizirana zoyipa malingana ndi chikhalidwe cha ife anthu achikuda anthu ambiri amata ena amatenga zizimba kwa anthu omwalira kapena kuma chani ndiye timapempha kuti tisanayambe ntchito yochita imbaniyi pakhale munthu mmodzi kapena awiri ndiye kuti tikatero ntchito ija tikuyiyamba tikamachita imbaniyi choyambirira timamba kuthupirija kumusambitsa pomalizira kenaka ndiye timamba kuyigwira ntchito ija yochita imbamu ngati munthu uja kukamwa kuliko oyasamula kamasali oyang'ana china chilichonse timaonesa kuti chikhale chili mtimake asayasamule pakamwa komanso masasa yang'ane zonse timatsekatseka bwinobwino ndipo munthu uja timamvula zovala chimene timapangira kunoti anthu aja akhalepo timaopa chinthu chimodzi kapena ziwiri amatengapo zizimba kapena wathuye sanali chotuyayi apa taonani palima kutumwa kuti potiganizira ifeyo zoyipa ogwira ntchito ku nyumba ya chisoni koma timati watengedwa munthu kuja mtembo watengedwa asidwa apa tikumasula china chilichonse ngati pali chilema kapali china chake anthu aja ona aja ndiwoyimirirana anthu na amene ali ngati mboni za ifeyo kuti anthu awa taona agwira ntchito iyi apanga izi mwakambapo kunena kuti mmatha kumutseka munthu kamwa ngati nali loyasamula komanso maso wandi chinthu kwatseka zimakhala bwanji kuti mufike kunena kuti munthu amwalira kamwaliro loyasamula ndikulitseka iniyo kukwanisa kulitseka komanso maso waso ndikukwanisanso kwatseka mu nthawi imene kati kumusambitsa munthu maso ndiwoyang'ana timatenga mankhwala omwe aja amene timachitira imbamini amene timagwiritsa ntchito potseka pakamwa kapena tingoti potseka maso potseka pakamwa
pamakhala kunoti ndiposavuta pali ena onoti pakamwa pakakhalapoti ndipoyasamula kumatuluka zina zake mkamwa ndi mphuno ndiye timagwiritsa ntchito thonje kuyika mkamwa kuti zotuluka zimene zikutuluka zoyipa ndi mphuno zisatuluke ndiye tikayika zimene zichazo ndiye tili ndi masitichi amene timasoka bwinobwino pakamwa pajapo kuti pakamwa pagwirani. Masowa ndi oyang'ana tikabwezeresa akuyang'ana ndiyo timangotenga mankhwala mkasirinji ndikubaya mphepete mwa maso aja amatsiteka okha ukupha ukusopha maso basi amatsiteka okha. Munthu wonena kuti tikumusambitsa amakhala atagona bwinobwino timaonetsetsa kuti akakhala mzimayi m'malo obisika pavute pasavuta asavulidwe iye timapempha chitenje chiyikepo koma nkati atavala kabudula wawo ndiye tisambitse bwinobwino chifukwa timafuna kuzipasa ulemu papa makhala mwina azimayi awiri naonse azimayi ajawo asakhale okhumudwa kapena ochita manyazi imbamu kawiri kale isanabwere njira ya makono timagwiritsa ntchito mankhwala kulowetsera pamimba ndi chipaipi china chake kulowetsa pamimba mankhwala nkumathira pamenepo imbami nkenaka nikubayabaya ngati ndi Jackson ndiye kusintha kutabwera college of medicine ndiye panakhala ukadaulo onoti kusezo nzolakwika koma njira yabwino tizipeza mtsempha umene umatchedwa vein timopeza pa mwendo pa ntchafu kapena pa mkono ndiye njira ngati imeneyo idakhala njira yabwino kwambiri mu njira yoyamba idali njira yoti anthu ankafumudwa nayo foni tikipopweteka kubola pa mimba ndikubulikapo chitsulo nkumapopera mankhwala anthu abale amaoneka kufumudwa pamene njira yatsopano just like ngati monga kuyika monga mene drip munthu akamamika drip pali munthu amene amanyenyereka ngati tikalowetsa mankhwala bwinobwino basi nikubwezeresa bwinobwino basi nikumuveka bwinobwino ndiyo thupi lija limaoneka kuti pamazika pombopombo kuti athupire mankhwala dalo basi kenaka azimayi muveka nokha tiveka tokha vekani oya tithandizireni tiathandizira ife tituka kaye mwaveke kaye kumalo obisika kenaka kwinako ndeti basi tipitirize tokha kwenikweni kumochale kuti kapena kuti kunyumba yachisoni kosambisira maliro kumakhala kuti monga ngati kukwinzi chakumanzere uku ndiye kuli malo kumene kumasambisidwa zovuta tikafika monga ngati kumzuzu Central Hospital tikuyang'ana makodi rumu chakumanja uku ndiye kuli rumu kumene kumasambisidwa zovuta tikafika monga ngati ku Machinga tikuyang'ana mapodi rumu ajawo chakumanzere ndiye kuli malo osambisidwa zovuta ku Machinga kuli malo amodzi kukwinzi kuli malo awiri kumzuzu kuli malo kwana awiri osambitsira zovuta posambitsira anayika tapu chauko ndi paipi yaitali yomathira maliro aja tikasambitsa tikathira kenaka tipake titenge chisponchi kuchipaka sopo nikusambitsa bwinobwino titengaso zina zomitsira nkuumitsira nikupukuta bwinobwino njeni niyo kumapanga zimenezi funa zaonera kuti ndithu mitemboyi mmakhala zoti kumayigwiragwira mukutani mukuona nkhope kwathandizira anthu kuyisambitsa simaopa kuopa timangomva ku anthu akuti kumaopsa akuti amalota nchimilicho chili chinthu chotidabwitsa kwambiri koma monga kwa ineyo hayi kulota ulokuopa iya ndipo kuti munthu tirezo tiokona sauti tirezo tentichezere tigone kunoku ndikwapula tulo tofanatu mmochalepo kugona bwinobwino kogona pampando bwinobwino palibe vuto mmagona basi nikugona pampando tulo mmochalepo pampando ndiye mukakhala umagona mmochale muja zimene malota zotani kulota zile ndi zinazo zoti kunja kuno kuli mitembo kapena tili mmochale ayi omuna uliweka ntchito anthu akufika mbirimbirani tulo mtu ayikayika mitembo sachita nayo mata azuka banje kuti munthu amwalira basi apita basi itoza thayasika zako anaso tizapitaso zimatheka kumadyera mmene muja palibe vuto lililonse koma kuti uchita zimenezo in public pamaso pa anthu zimaoneka kuti ndi zinthu zopanda ulemu tikakhala kuti anthu atuluka yo tikatera kuti kukagula Coca-Cola chipisi chako basi ponderera ndithu kudya kwambiri mitembo ili yapo mona tidyawo kudya bwinobwino nimambya koma kuti anthu akuona mati ayi apite
kena kachitidie bwino mmochali momwe mapalibe vuto lililonse fungo limene limamveka iyayi limasukana pozorowereka songe zoti mmamveka fungo nditu mmene mmamveka fungo koma limazorowereka kwa ifeyo kuchakhoza kumadya fungo kumamveka limazorowereka pamene obwera akamalimva fungo lija kuthula maulu kuti ayi pitanuko ndiye fungo limene limamveka limakhala lotani fungo limene limamveka ku basi chivundi cha anthu kuonongeka kwa matupi monga chimene chimachitika chonoti pala anthu ena oti maninoni alibe address sadziwika kwawo mwina akundidwa ndi galimoto mwina asera kuodi anafika pa chipatala koma address yenene alibe uno address imene nalipoyo zipitani kwawo kakafufuzena kuti amene sitikwadziwa ndiye gulu ngati mmene limachidwa aninoni pamapezeka anthu aseka kwawo mwezi watha 30 days limakaperekedwa ripoti kwa mkulu wa chipatala inu padeti kakutira padachitika izi ndipo munthu uyu kapena anthu yawa akhala masiku opitirira 30 ndiye tipange bwanji alibe kwawo ndiye mkulu wa chipatala amanena kuti ngati zili chomwecho monga kuno ublanti akauzene asite azanyamule kuti akayikidwe kumanda monga mmene ndimaonera ku Mzuzu kapempheni a prison azanyamule akayikidwe kumanda koma pokhapokhapo patapita 30 days pokhapokhapo patakhala umboni ukwanira kuti nzoonadi anthu asakuzikadi kwawo apati from kudera mmenemu zimene zimachitika kuti munthu aliyense samachita mantha ngonoti basi tikakhala pokhapokhapo basi mongocheza kucheza kulankhula nkhani basi kukhala momasuka mmene amakhalira anthu m'maofesi ifenso chimozimozi kodi imene cheso ndi ofesi imene ja ndi ofesi ngooneza kuti munthu mukumasuka ndithu mmamasuka koma mu nthawi yoti anafedwa abwera ndiye timakhala ngati biri mankwe kumasuka kuja timakukhefula zimatikhuzanso ngati anafedwa akapita kakakaka kuseka chani kudya koma abwera basi kakutirire nawo mwachisoni ya anthu ajaone kuti nawonse awali zikuakhuza paimfa ya mbali wanga nawonse zaakhuzaso pamene sizi kutikhuza ndiyeno anthu ena amakamba zambiri kunena kuti anthu amene mmagwira ntchito kumochale ati mmakhala okhwima ine umagwirira kuyambira 1992 kuzafika 2014 zaka zambiri kwa basi anthu ambiri amanena kuti mmakhala okhwima muna mungafotokozepo kuti chani pamenepo nkhani imeneyo inapitadi kumochale ndili wachichepere ndi zaka pafupi matete chakuti koma mu nthawi imeneyo imene ndimapita kumochale 1992 chidali chinthu chodabwitsa kwambiri kwa kumochale kumayenera kumapita munthu wachikulu wokalamba ndiye nditapitako ineyo zoonadi nkhani imeneyo ndinayimvadi kuti anthu amakamba kuti opita kumochale kuyenera kukhala okhwima ndiyeno inuyo munazama motani munatani kuti zifike mpaka na zaka zopitirira 20 mukugwira kumochale mwayi utapezeka opita kumeneko makamaka ndinauzidwa ndi anthu okwana atatu onsewo anandiuza tata kulandira mnyamata angakhale uli mwana wamng'ono koma chimene wino kuzindikira chinthu chimene wachiganiza kwambiri ni chinthu chimene wewe umakukachiroti chinthu ukachiganiza mozipasa mantha wekha uchizizimuka umazachirota chimazakhala times 2 chimabwera mukuopseza iweyo ndiye iweyo ngati wafika kunoku usamazipangise mantha iyayi ukhala molimba mtima ndosamaganizire iyayi ndiye funso langa ndonena kuti iniyo munatani munazitani ineyo nangovomereza kunena kuti isamaganize kwambiri simunasichekera ndipo anthu ambiri ena ankandiuza basi tikuchekere ndimesinganga umene ndimakana anthu ena makamba kunena kuti akuti mitembo ina imadzuka kumene yoti amwalira kudzuka mmene mujama kumapanga mwina ngati munthuyo mwina ngati anali okhwima kumayenda kumene zimenezi mwe kumanazo zimenezo anthu amatero koma chodabwitsa choti sizinachitikepo iyayi komanso pamwamba payapo imamva chisoniso kwambiri kunoti anthu akafika monga ngati kosambitsira mitembo kujako amakaona zinthu zina monga masoskero hamala chani zimene akaziona akatuluka kunja amakanena mbiri kuti anthu aja kumochale oyipa kwambiri toona hamala toona kuli mipeni amakamalizira anthu akadzuka pamene zili zabodza ndiyeno zinthu zimenezi mahamala amene wamipeni imene zimagwira ntchito yanji monga imene tafotokozera kuti kumene kuchako kuli magawo awiri pali mbanini ndipo pali postmortem kumuyeza munthu kuti adziwe kuti champangitsa kuti munthu amwalire ndi chani alipo ndithu specialist madokotala ake kukhazikika uvomerezeka ndi boma tikatenga so ndi mutu bongo ulicha kumbuyo uku timang'amba kuti tipeze ubongo bongo uja kuti eni wake wa dokotala aja angotenga kwa specimen pang'ono akayeze machine kuti akadziwe kuti munthu uyu
kodi chinampangisa kuti amwalire ndi chani. So chocheka munga ena amati chocheka koma chokhala ndi mano mpeni wokhala ndi mano umene ungathe kucheka monga mutu mokhala fupa. So imeneyo ikakhala yayikulu ndi chama chekera matabwa. Nge hamalayi imagwira ntchito yanji? Hamalayi imagwira ntchito pena pake mwina ikukanika nde kumenya kuti cholinga kuti uku kasukulu akaka katseguke bwino mukugwira mutu kuti utseguke bwino. Mipeniche imatithandizira potsegula pa mimba apa kuti dokotala aone kuti champangisa ndi chani nanga mapapo ziwindi chani china chilichonse achione bwino. Ndipo dokotala amasankhamo yekha maspecimen zimene ting'ono kumapisi kumaponya mabotolo kuti akayeze akapeze chimene chapangisa kuti munthu kuja amwalire kuti akayeze ku laboratory. Kenaka akamaliza zimene chazo ndiyamati mubwezeretse musoke. Ndiye ntchito imene jayo imatchedwa kuti postmortem. Ndiyene liyo pamimba apa kwenikweni mpeni uja mauyambira pati mauyambira kuntunda aku kapena mauyambira kunchombo kuti mukula muyambe mauyambira pafupi ndi khosi. Ntchito zonse zitima zichotsa mapapo akhali pambalambanda. Ndiye ntchitizi mmaziyosa bwanji? Ntchitizi nyama timasenda monga mmene anthu amasendera ngati mbuzi. Timasiyanitsa pakati pa mnofu ndi nthiti kaka monga mmene mbuzi choncho mpaka nakufika mmusi kaka. Ndiye munthiti cha musimu muli nyama muli kanyama kogwirizana apa nthiti ndi kanyama kena ndiye pakati pali kanyama kena ndiso kena kakukanga tikafupa koma kali koyera koma sika nyama sika mnofu ya ndiye timadula mmene mujamo ndi mpeni basi nthiti zicho kuzichonse kuzikapo ndiye timapapo ali pambalambanda mtima zonse zili pambalambanda dokotala zione. Ndiye sikero ija ndiye kumathiwa kutenga kunyamula zija kuzika pa sikero ubongo uja kumanyamula kuyika pa sikero dokotala uchazilemba zimene amakapangira nazo ripoti. Ntchito imene kapena kumochera kumeneku magwira kwa anthu angati? Zimatengera monga ngati pakwizi munthawiyo tinalipo anthu 4 anthu aja kuti asambitsire mtembo angakhale ndalama zija zimati ndi zimafika direct kwa ifeyo imene ja imakhala ngozi. Kodi ndi ndalama zingati mukasambitsa mtembo? Kungoti masukano zinthu zakwererapo. 1992 inali 1500 mtembo umodzi uchita imbami. Panopa ndamene ndimasiya ili chama 15,000 mtembo umodzi. Chabwino anthu ena samakamba kunena kuti nthawi imene ijayo akuti mmachosa mishombo ya anthu. Ndizoona? Zimenezo ndi chifukwa chake padabwera dongosolo lonena kuti ikamagwiridwa ntchito yosambitsa kapena yochita imbani timati anthu awiri kapena mmodzi akhalepo pokana mbiri ngati imeneyo. Komanso olo pakamachidwa ma postmortem dokotalayo amaneti wa polisi akhalepo mmodzi ndi oyimirira kwa anamfedwa akhaleponso azione china chilichonse ndiye kuti basi mukubwezeresa kusoka dokotala nkumapita. Ndinajambulapo zili pati miyezi ya mbuyomu ndinachezapo ni sing'anga wina panopo ofupa zanasiya akuti panopo adayambisa chalichi. Ndinena kuti akuti nakasizi zimene anakamba ndiyeno anakamba onera kuti ntchito imodzi imene amagwira ndi yoti amatenga madzi amaliro amakawaza nsomba kuti ziziyenda malonda akuti ambindithu amawapasa mawaza madzi amaliro. Anakambanso onera kuti atamagwisa kwambiri ntchito anthu amene amasambitsa maliro ndi amene amawapasira madzi kuti awapase mabotolo atenda ndithu mutafaa chijuzi mwina pamenepo mukafotokozepo kuti chani. Zimene mukufotokoza inuyo ndi vuto lalikulu. Vutolo ineyo ndakhala ndikukumanizana nalo koma ndimayamikira choyamba Mulungu. Chachiwiri ndimayamikira mzimu wawo usendi mtendere bambo wira dichakwana mwana le head of department chifukwa ndiomwe anandipasa kwambiri upangiri ndi uphungu wabwino kunoti muzakumana ndizi zopanda ntchito mapeto ake zizangu kuika iwe mavuto. Ndikulankhula zomwecho ndipo zimene anali kukamba mkulu ameneyo ntazisata ninaona adi umboni anthu amafuna adi mankhwala mukatiyereza kuti zikope za anthu koma samafuna ati zikope zokhala za munthu wina wamafuna zikope za direct m'bale wako mayi mmodzi bambo mmodzi. Zikope zake ngati chani? Zikope maso munthu wakufa amafuna direct za m'bale wako direct munthu mmodzi woti amako ndi abambo ako ndi omwewo nabadwa mimba imodzi ndiye m'bale wako wamwalira ndiye mchose zikope zakezo ndiye kuti zikope zijazo amakapita kwa asing'anga amene amadziwawo ati amapanga mankhwala onena kuti omabera ata kufika pa nyumba kamumadya basi nosi emindi zikukoni abaiba kapena aphika nsima kuba mukuzizimuka apita ogwatisa tulo. Ni mmene ndinamvera asing'anga ena akufotokoza
ino ndiyeno komano anthu amene wawa amakopezani kukupemphani mwina kaya madzi amaliro kaya kuti mwapase zikopezi kaya wena kufuna ziwalo amabwera ndili apa pakwezi takhala tikukumanizana nazo ndili kumzuzu ndili olo kumachinga kubwera ndithu ndi ndalama zono kuti kukazi kuti apa ndiye pabwera chikwama amati chani ati basi tikufuna madzi osabisira mitembo amene tikufuna zinthu ndipo tizoonadi kwakhala ndithu ena analipo ndithu wochitika bwino bwanji mtipezere chovala cha munthu wakufa inu mnacho ntchito chana lachili ndi ntchito anthu ena monga ngati mastiruboni tikati stiruboni kuti ana ungopitirira amakasidwa kumochali mchithumba chimodzi ala bwanji mtigulise mwene ungopitirira uyo solinga tikufunapo mchomba wakewo ndipo anthu kuti ndizoona dalipo olimba mtima amafotokoza kufuna ziwalo za munthu ena aya tambo zoti kwabwera mzungu kunoku tufuna sisira mzungu